So na truth say Mark Angel Comedy really cut Dennis Itowe? E don turn to topic. Everybody now, dem dey drag one leg, some dey drag e head, while some dey drag e ear. Oh, me sef no hear. I no hear. I don first do one video before, but I come go listen to Dennis when he dey talk for Nedu TV. When I listen to Dennis, if you see wetin Dennis talk, my brother, all of them na lie. Only Dennis talk say he thief church camera. Ojino is a thief, is a criminal. Dennis thief church camera, go take start Mark Angel Comedy. A person wey get the comedy company, so him name na Mark. He say na him name the comedy. When he start again, he say na Mark Angel, na him say make dem call am Mark Angel Comedy. Now how you take name am? Number one lie. And number two lie, you say you dey thief church camera, come take dey do video. When you talk finish now, you say Mark Angel mama, you say na church people. You na boy boy, you say you no dey smell church, you no dey even dey reach church, say you no dey go church. You say on Sunday, boy boy dey sweep as you dey dey house. Which church you take thief camera? No, she gbe. This boy na liar. Dennis, you dey lie. I remember say I dey follow, I don tey when I dey follow Dennis. Dennis don buy motor. He don, I dey see Dennis. E get one time wey be say Dennis buy one 2014 C300. He display am, I comment put. Na me dey, if you remember, check your post. Na me na dey call you my son every time you post. Na me. Go check am. Anytime you post, I must dey comment. Since 2014. Go and check. You come online now, dey yaga yaga, dey yege yege. Na Mark, na you and you don turn mate. You wey be boy boy wey dey help. Boy boy wey dey help. Na im make people no gree help people again because of this kind thing. For you to overclimb it all because say Mark dey dress like Oswald. You just use that one take hold am. Because say Emmanuela no dey plait hair, you just use that one make people for reach talk say na truth. You know that one no even reach. You say Mark dey kill people. Mark, he say if you say you sell your property, e no gree sell, either the person die or the person e jam accident. Oh, you might be wicked, evil of men. You wey dey help, make you for not die for street. Na you dey draw Mark leg. Hey! Fear human being. Fear human being. Human being wicked. All the things wey Dennis talk na lie. Make una listen to wetin dey talk. Make una dey write the things for ground, or make una put am for slow so that una go dey fit dey catch the lie wey dey lie. Person wey dey lie no dey hard to know. E dey lie. This boy dey lie. E don use all the money wey Mark take settle am take carry ashawo. E use all the money carry ashawo. You never even get money, you rush go born. Twa. Because you dey carry ashawo, ashawo no let you rest. Mark tell you, you no hear. The girl wey you don born for you na the girl come tell you say, why you even do am pass Mark na? Why you no leave Mark go start your own? You run gidigidi, you go do your own. E no favour you, you dey drag Mark. Stop am. Stop am. If not, we go drag you like I better pass my neighbor generator. And we go tear your clothes. Thank God say na only one you get. You no go see another one to change. This character, stop am. If not, I go tell Mark make he carry you go court. You sign agreement say you no go come again. Say make dem settle you. Dem sign am, give you money. Why you dey drag Mark? His success dey pain you. You suppose to dey beg am say, "Mark, my brother, hunger dey." We go know say you dey beg so. No dey drag person wey God don bless. You just dey talk go here, dey talk go here, Dey talk go here, dey talk go here. You see house wey dem build for Emmanuela, he say no be house. Na your house. Na your house. I wan go bring the other video when Mark Angel take pour spit for your face. Na that video now I wan go bring so. I don get everything. I wan bring am come. Make Nigeria start to dey pour spit for your face, for your lie. If you wan listen to that, if you wan watch that video, follow this page. Follow the page. Share am. Make e reach Dennis. Make una tag Dennis Igwe for here. All those e lie, make e stop am. Before I go bring that video, make una share this one. Make una follow the page. Because this nonsense need to stop.